La Cenicienta, primera parte. Érase una vez un noble señor viudo, padre de una hija muy bonita y dueño de una hermosa casa y un cuidado jardín. Dicho señor creyó que a su hija le faltaban el cariño y el cuidado de una madre, y para proporcionárselo, casó con una altiva dama, madre de 2 niñas, tan feas como envidiosas y maleducadas. Ahora miremos bien, me gusta esta casa. Al morir su padre, la madrastra maltrató a la huerfanita y la convirtió en sirvienta de su propia casa. Pero ella cada día era más bonita y era tan buena que todos los animales eran sus amigos. Hola, Bruno. Cada mañana los pajaritos la despiertan. Buenos días, pajaritos. He tenido un sueño muy bonito. ¿Y tú, Jack, qué quieres decirme? Cenicienta, en la ratonera hay un ratón atrapado. Es más gordo. Uy, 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 uy. Mira, Cenicienta, qué ratón Tete. ¿Verdad que está muy gordo? Le llamaremos Gustavo, pero con este nombre diremos Gus. Cuidado con el gato Lucifer, Gus. Lucifer no me da dinero. Cenicienta, despierta los